Pagi-pagi santai kan, orang ngapa-ngapain. Unggal hari ge begini. Ada pisang ini kan pagi-pagi udah makan pisang. Panas lagi, ntar aja dah. Ngopi aja dulu dah. Bener itu bocah. Gua mah lagi begawe, dia lagi duplok bae di situ. Ngaji kagak. Het deh, begawe kagak. Orang nyari kerjaan kek. Ampun. Enak men lu pagi-pagi udah ngopi, goreng pisang. Gawe kagak, ngaji kagak lu. Mau jadi apa lu? Sana merah. Ya, Pak, ya. Enak bener kan? Ini kopi pahit men sih. Nah, ini kali goreng pisangnya nih. Manis. Pantes kopinya. Pahit ge, goreng pisangnya manis. Ngepas ininya. Mbak, pinjam sepeda. Tuh bocah udah pergi baik. Baru gue mau gue suruh beli gula. Udah merah baik tuh bocah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Imam Haddad memulai kitabnya ini dengan Bismillahirrahmanirrahim, kemudian dilanjut dengan Subhanakallahumma subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ini beliau buka setiap kitabnya dengan ke ayat ini. Kenapa? Karena ayat ini mengandung banyak banget makna bagi orang-orang yang menuntut ilmu. Subhanaka la ilma lana. Maha suci engkau, tidak ada Tuhan, tiada ilmu bagi kami illa ma 'allamtana, kecuali apa-apa yang telah engkau ajarkan kepada kami. Innaka antal alimul hakim. Sesungguhnya engkau. Dan di sini ada domir ka dan anta, dua domir. Rin, mana lu? Ngaji. Astagfirullah. Ini bocah-bocah doang yang hadir nih. Untung masih awal-awal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Barin, ente mau kemana? Udah Hasan di sini ya bareng anak-anak nih. Ngaji. Wahata dikit, gak apa-apa. Yang penting manfaat, nambah-nambah. Setiap hari dikit-dikit. Daripada kelayaban gak jelas. Gimana ya? Ada niat sih sebenarnya mau ikut ngaji, tapi ada janji sama orang tua tadi disuruh beli gula. Maafin ya, nggak bisa ikut ngaji. Bener disuruh orang tua. Orang tua yang suruh mah, ya udah laju aja. Berkahan situ. Ya khair, tafadhol. Ya langsung ya. Ya, tafadhol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana tadi anak bohong lagi. Aduh, mana ya? Udah, mending kita ngopi aja dah. Aduh, mana ya Bang Barin ya? Mau saya ajak ke majelis ah. Nah, noh, pas banget Bang Barin. Saya ajak ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, pas banget nih ada abang. Apa? Kita ke majelis yuk. Majlis, Bongkar. bobok. Gimana ya? Sibuk banget ini. Tadi disuruh sama orang tua, suruh beli gula, kopi. Mohon maaf ya. Oh, Jadi ya udah. kapan-kapan aja ya. Gitu ya. Mau langsung ya? Oke, siap. Oke, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati, Bang. Ya. Apa ini makan gorengan? Apa ambil ngopi nih? Mang, ngopi mang. Apa? Bang, satu, gulanya dikit, jangan diaduk ya. Gorengan nih, goreng tahu. Goreng tahu enak banget ini. Jadi lapar makan gorengan. Ambil lagi dah. Berarti ini gorengan 3 udah ya. Oh iya. Bang ya. Goreng tahu lagi. Enak banget ini. Sedang hangat-hangatnya. Bayar bang. Tadi kopinya 1, ya. Terus apa goreng tahunya 1. Udah segitu doang. Jadinya 4.000. Pulang ah, udah sore. Tadi cariin baba lagi. Malam mau balik tanggung. Duh. Lah, itu ada Bang Barin. Tadi katanya disuruh babanya beli kopi sama gula. Itu ngapain malah ngejogrok di situ ya? Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Atul. Lagi ngapain Bang Barin? Biasa duduk santai. Lah, bukannya tadi abang disuruh sama baba bang beli kopi sama gula? Tadi, pagi-pagi tuh mah. Wah, bohong abang sama saya ya. Lah, serius Bang, berarti tadi anda dibohongin sama abang? Iya, tadi bohong. Lu pengen ngopi tadi tuh niatnya, lu ngajakin ke sono. Majlis. Lah, berarti udah berapa orang yang abang bohongin? Berapa orang ya? Tadi pagi yang ngaji. Terus tadi gua makan gorengan 3, 4 apa belum 4 sama kopi, gua ngakui 1. Ya Allah, Bang. Jadi udah, abang pulang dulu ya. Iya, tadi Bang. Babe takut nyari ntar. Oke, ya. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang. Ini PD ketinggalan. Oh iya ya, lupa. Duh. Ya. Lupa, pakai sepeda lupa lagi ah. Ada. Wah, ini pasti gara-gara ketahuan bohong nih Bang Barit. Ya. Assalamualaikum, Beh. Waalaikumsalam. Dari mana, Beh? Habis beli gula di warung. Lah, emang si Baritnya kemana? Tahu, ngungkung baik tadi pagi. Lah, perasaan tadi dia bilang mau beli kopi sama gula. Saya ajak bongkar majlis, orang mau disuruh babe beli kopi sama gula. Oh, begitu tuh bocah. Malahan habis banyak bohongin orang lagi, Beh. Masa? Iya, suruh ngaji, bilangnya suruh babe juga beli kopi sama gula. Ada yang parah lagi, Beh. Beli gorengan 5, ngakunya cuma 1. Lah, bisa begitu bocah? Nah, tahu anak babe kan? Dia bohong mulu tuh bocah, gue bingung dah. Padahal mah dari pagi gua suruh beli gula. Bagian ntar sampai rumah mah gua bilangin dah. Gua nasihatin. Ya, makasih ya Tur ya. Beh, saya lanjut balik dulu deh ya. Assalamualaikum, Beh. Waalaikumsalam. Makasih ya Tur. Iya, Beh. Assalamualaikum. Salam. Dari mana lo? Dari mana? Nggak kemana-mana. Bohong mulu lu ah. Lah ngomong bener Beh. Tadi dong pagi, habis ngopi. Udah sholat belum lu? Udah Beh, alhamdulillah udah. Bohong mulu lu ah. Bener lu gue tanya, udah sholat atau belum? Belum. Nah begitu, ya. Belum, udah jangan bohong baik. Dosa bohong mulu. Iya Beh, maaf. Ini gua mau ketemu sama temen lu no, temen lu bilang sama gua. Bilang apaan? Segala beli gorengan katanya. Makanya mah 5, ngakunya atu. Bagaimana lu ceritanya? Terus katanya diajak sama temen lu katanya mau kerja bakti. Nggak taunya lu malah nongkrong. Gimana sih? Gua mah nih dibilangin sama engkong lo nggak begitu, kagak boleh bohong mulu. Bohong mah murah, gampang lo bohong, ntar bohong lagi, ntar bohong lagi, bohong lo lama-lama segunung bohongan lo, jadi bohong baik. Nah, kalau jujur mah mahal, makanya berat jalaninnya. Entong bohong baik ah. Ya Beh, maaf Beh. Yaudah Beh, saya minta maaf, saya nyesel. Bukan bohong mulu, sering bohong mulu. Jadi bikin malu babe nih. Maafin ya. Ya udah, sekarang gua maafin. Udah besok-besok malu jangan begitu baik. Nyari kerjaan, potong tuh rambut, kumisnya jocong baik kumis.